Y como muchos de ustedes pudieron ver y escuchar, anoche se registró tormentas monzónicas alrededor de todo el valle, Heidi. Así es, y esta mañana muchos residentes en la ciudad de Scottsdale amanecieron con un escenario devastador. Pasamos con nuestra compañera, con Gabriela Tirado. Ella acudió precisamente al lugar y nos muestra los daños registrados. Me quedé bien asustada y tuvimos que coger refugio en el baño porque pensé que el sliding door se iba a salir porque se veía que temblaba, el apartamento estaba temblando. Dicen que después de la tormenta llega la calma, pero para estos residentes todavía les queda mucho camino por recorrer debido a los daños ocasionados por las tormentas monzónicas. Los residentes de un complejo de departamentos cerca de la intersección de las calles Hayden y Vía de Ventura en Scottsdale son los que vivieron de primera mano los estragos. Una vecina mía estaba atrapada en su apartamento, estaba pidiendo ayuda por la ventana, estaba gritando, llamé a los rescates y pudieron sacarla en la noche. Árboles de aproximadamente 40 pies de altura cayeron sobre las viviendas dejando a 2 personas atrapadas dentro y 16 más tuvieron que ser evacuadas como medida de prevención. Estos 2 vehículos fueron impactados por un árbol caído tras la tormenta. ¿Usted sabe qué es lo que debe de hacer en una situación similar? ¿O si su seguro de auto cubre los daños? Si su automóvil es impactado por un árbol, la cobertura a todo riesgo debería encargarse de los daños. Sin embargo, si solo cuenta con el seguro de responsabilidad, los gastos por los daños tendrían que ser cubiertos de su propio bolsillo. Cuando haya vientos así de fuertes, permanezcan dentro, no salgan. Estamos extremadamente agradecidos de que nadie estaba debajo de estos árboles cuando cayeron, ya que son muy grandes. En Scottsdale, Gabriela Tirado, Univision, Arizona.